Muyamano umurikeito Job Manki ase oroboti ururekanu koru ase kaunti ya Nyamira totera nayo ni gotokwirana ase kaunti ya Kisii awase emibasukano yepara ya rokanire comment kana ase kerengo keigoro koirera abanta banke gusiria amagimabo amateyemo enigo ere n'ubururo koru ase ekenyoro ky'amatongo iyo gotoka ase ebunke ya machoge burabwe kaunti ya Kisii ne magaga yo kumusiria omwamatobo Pastor Daniel Onchieku oyorenke oso yorenko murandia ase district ya Mariba wetera ase umubasukano bwepara umurikeito Josephat Amisi na Manke emibasukano emenge ya pari yenyaleko begekorokana asubwangoiga nigo yairire abantu abange anekurwa sorogongorwa gusiria obugima bwabo sobwangoiga anena se weekend ya nyarako begweta niga abantu batatu banyarako bagusiria obugima bwabo ase para enene amecho kwenda Chebing'ombe abantu batatu banyarako bagusiria obugima bwabo asumu basukano yo nyarako bagokorekana asensemeyo ya Chebing'ombe chingaki egetaseni Kiandizi TV kenyarako begotarira enga emo ase kenyoro kya matongo nigo boigo kenyora enga yanyagusira Pastor Daniel Onchieku egendere toko begwichanira ogo kwa pasto uyu nyarako bagagusira obugima bwaye anena somo basukano para uyu nyarako bagokorekana ensemo ya Mugonga nko basikira Nyasaye kara gosoka kuri nyumba muikireti asomo kwana waseta didn't recognize me ana chete singa amangano ka ndebe nanyo leta kwana. Help me, Jesus. Help me, Jesus. Nanti ngongkol mo kumune kemba. Kuta kumanya ngaki umano yona. Ni gwete mo kusidi. Mana gwete mo kusidi na wana wana mo chana ndemo Kenya kanu. Akina masawa. Ya mate. Usiye ngima nense ngima. Aba bwatani butwanyara ko batokonyora ase enga ya nyagusira Pastor Daniel Onchieku nigo bwatokam ebirengere byabo kubatekana ngaba mumanyete nyagusira Pastor Daniel Onchieku ono nabere egasi enkong singijo siria Pastor Daniel andege ndeguna kya mubasukano nabo muntu osinyo aso cyakira ni nabo tware ngo sabanga batwakire bunabarayi amocha neke nyoreke ya kyamatongo majanda manene asinginjo twasiriro musomba bwa manene oyorenge bwengenche nene ase district ya Amariba nonyene district ya Ito abago tubwate siasa mbere menene ko bare no munginoe cherusha boyana ego tora asinginjo twasiririe Pastor Daniel Onchieku yaro onye kanyoro bokoreriga ari Amariba no bamenyeta no munginoe aderende twabere tokosanga manera singira chinyinge asubwana no bokoreringo mutume katole boigo nigo babolirie abantu babwate okoganyo kuya banyarako bagwesokia na kweneke ngababwateranire asemeroberio yokomwenia Pastor Daniel Onchieku na boigo kwenekea ngababwateranire elia mate ya nyarako bayigo chagumba ase boigo atigire abana babere abo barabakemono Aki abana bake batigara abantu mwese motorigereti nande morocho bakomuntu no braso mochio tengeria masabo nande munyare mubika se familia financially Nyasaye abaseseni kani Nyasaye tinko mana soboswa maneno kiaga nero bwatu bugumabwaye Poteria egetaseni Kiandizi TV korwa ekenyero kya matongo ime constituency ya Machoge burabu